Ate YouTube a-team atum si neliphan community guidelines ahin pen nangtok check lo. Permanently aphan hadak ke monetize un-elo. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Lasi pini alam arjan abang ke nanglitum hala thumbnail lapen title along ketheklong pen tame chinipo, my first video. Lasi pini labangso video kevandet athe abang ke lalo, nanglitum hala Justin Tokbi a-channel along sitame thekpon longpo. Athe neli permanently aphan halaso channel along YouTube monetization abang nang block check lo lake team YouTube atum. Ate YouTube a-team atum si neliphan community guidelines ahin pen nang block check lo. Permanently aphan hadak ke monetize un-elo. Lamasi channel isi pa-growth ji pili purangte ako chibonai thu nangpo, lasonlo chi-create thu nangpo pu lo. Lapen pejo pejo pen ako halaso channel along ko-an ma subscriber do, ladak si ako vanthuji aphansi ako YouTube a-team atum pen neli research bomlo lapen ke chingki bomlo. Lasi labangso channel abang ke create nangkoklo. Lasi jongsi channel subscriber jongsi van un-e pusitame hala ta padokokpo, la ta padokokpo sitame neli labangso alam arjan kebonda adim a-channel alongsi non pen ke nangtum lam arjan thekpon longpo. Lasi kadokave aphan tame choningrilo. This is my first video and my second channel, but you should be support. Neliphan nang support duntha lapen ke like, comment labangso video along pitha lapen ke jasemet pet subscribe ta nangcherap duntha. Lasi pini ke four subscriber nian velang, patuve ajo along bangphli atum nang subscribe lo. Lasi nangtum sitame choningrilo, 1K an nangpale dunji aphan lapen prapjin pen monetize palongji aphan. Lasi kadokave aphan sitame dome thakme, kurvangthu, kardom.